Тау башында балқый бір қала, ол қала Үфі деп атала. Яқтырақ яна юндыздары, матурдар егет һәм қыздары. Яқтырақ яна юндыздары, матурдар егет һәм қыздары. Матурдар егет һәм қыздары. Ай, афарин! Güzel Üfüm baş қалам. 15 май Ақбодат ипподромында конкурс фестивальдің гала концерті планлаштырылған. 22-23 апрельдә хайлап алу туры. Барығы хақында ентеклеп студиябыт қонақтары популяр музыкант Илшат Абдрахманов һәм конкурстың режиссері Диля Мөхәммәтиярова менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, қонақтар. Хәерле иртә. Хәйлі ерті, студиялы көрігіге шатпыт һәм шылай зур матур фестиваль планлаштырыла біздің баш қалавыда. Несі керек әдірлік бара, Диля? Әдірлік дәртлігіне айтып башлап кеттік. Заявкалар келе, әдірлік бара, Алла бірға оңышлығын айтып фестивалебізді, конкурсыбызды эшләр бит дип уйлайм, Илшат менән әйбет. Команда біздің шәп әйбет. Команда шикарный. Әлі бізді қарап бәлт етіп отыралар олар. Аңлашылды әбіні? Башлап қына өремді, қайырлы ерті, барығылап қайырлы ерті студия қызметкерлері, қайырлы ерті телевизор қараусылар барығылға қайнар сәлемін дей өрем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Рахмат. Көрәгім несек матурды башлан. Ертелеріміз әр вақытта шулай башланған. Әр вақыт шулай матур башлан. Орадайында. Әр біріміздің де сәлем менен башланған. Мұна шундай матур ай, ораза Рамадан айы бара бетінде файдаланып, болған телевизор қараусыларды шундай ораза тұтқан кішерді, тұтмаған кішерді барығында тәбриклеп құтылайым. Матур етіп, ораларды тұтып өтіп, зор-зор сауаптарға ешірге насип болған алайға. Амин, шулай болғын, конкурсқа көсейік. Бұл конкурс фестивальда кемдер қатнашалы профессионал ерсылар менен хәуіскер башқарушылардың сығыштары айырым бағаланы сақмы? Біз ғымымен бұл конкурста көбірек хәуәткәрдерді қатнаштырға тілейбіз енді. Сүнки олар яңы ерсыларды табырға, яштерді. Біз ең алда положениені эшләгән сақта мәктәп оқушылар һәм студенттар тип ядғайнық енді. Шунан контакт сілтәрінде біздің түркім бар бет енді. Көптер көріп өлкәндер де яда баштанылар. Несік енді студенттар ғына біз қатнашалмайбыз мұны тип. Шуға көрә біз мәжбүр болдық положениені өзгәртергә хәзер 100 яшкә тиклемдә. О, бик һәйбәт. 150 яш болған. Ең мөһиме дәртле башқарушылар, қатнашушылар болған, әйме? Амин, амин. Заявкаларда олар неме өбәрге тестер? Ердарын яда өбәрлерім, әлі видео түшірі өбәрлерім, несі керек ол? Ол түрісті болырға мүмкін. Черновой вариант қына болырға мүмкін. Әлкі бір куплет. Демо версия ерлап. Демо версиян хотя бір куплет қына ерлап ебәрхелер, біз аңлайбыз да, ендерек. Шынан аларды анкета тұлтыртып, енді дальше ебәрәді. Демәк, хайлап алу туры бойынса положение тветтер. Дұрысылап еткенде видео ебәрге тейштерінде қатнашушылар. Видео мұтлақ түгіл, аудио ғына ебәрхелер де мүмкін. Тауыштарын ерлап, видео бұлға бигрәк яқшы. Һәм сүнки біздің онда мұтлақ интернет сілтәріне өздерінің сәхифәләрін әйе қойырға тейштер. Әлгі мәлді заявкаларды қайғы адрес бойынса ебәрелер? Заявкаларды біздің контактта біздің түркім бар енді. Онда ссылка, біздің анкетаға, заявкаға ссылка бар, шул ссылкаға басып қына анкета заявка толтыралар. Әйе, Гүзел Үфім башқалам деп ағақызда контактта бар. Бәйленішті сілтерінде Контактта, аңлашылды. Әбіні Гүзел Үфім башқалам деп конкурстың исімі атала бетінде. Шундай ғұрырлық тойғы уянып кетейінді шылай деп әйткен сақтал. Әбіні Үфі тұрағында бұрынғы ердарды қабыл еттәгім әлі яңы яғылған ердарда болырға тейішімі? Біз оға қарамайбыз. Әгер де біздің бет бұрынғы ердар, яңы ердап көреткен ол бетіне ретро ер. Әдір де бүгінгі күнделі біз ерлайбыз. Не үшін біз шындай конкурсты ішерге болдық. Келесекте Алла берха, келесек болын, келесек балалар бетінде. Ұшы біздің ерлап, қалдырған ердарды тыңлап, біздің культурабызды хақлардарында, біздің телевизді хақлардарында алар
Ну, ул бит инде бер яктан караган шундай безнең башкорт телен онытмакка ниндейдер бер сәбәп. Шулай бит инде. Шугала ниндей генә ул ретро булһынмы, әгәр дә матур теге заманса аранжировка менән булган йырдарды без барысын да кабул итәбез. Бернидә нәмә сикләүдәр юк. Сикләүдәр юк инде. Әйе. Сикләүдәргә килгәндә башкорт телендә генә ярдар булырга тиешме? Әллә рус телендә кабул итәһең? Әйе, без бу конкурста тик башкорт телендә эшләргә булдык. Ни өчен? Чөнки безнең Өфебез бит инде ул Башкортстанның баш калаһы. Шуңа һичшиксез тик башкорт телендә эшләйбез. Бына һез Илшат яңа әйтеп үттегез, аранжировка булырга тиеш дип. Бәлки бына һеҙҙең кеүек берәү баянын, яки гармунын, ҡурайын, ниндәй булһа ла инструментын алып, тере тауышҡа сығып йырларға теләр. Һеҙ нисек ҡарайһығыҙ быға? Ну, һайлап алыу турында һичшикһеҙ ҡурай ҡоралы менән, ул баян менән, гармун менән килеп сығып, сығыш яһа, һичшикһеҙ беҙ тик шундай ҡыуаныс менән генә аларҙы Уны шундуҡ һайлап алабыҙ бит. Мөмкин, ну, гала концертта әлбиттә аранжировка эшләтәсәкбез, үҙебеҙ дә ҡарап Ярҙам итәһегеҙ. әйе. Һәм тағы ла өҫтәп әйткем килә, баяғы ретро йырмы, яңы йырмы тигәндәй, ретро йыр булһа яҡшы, әлбиттә, яңы аранжировка менән, но беҙҙең өсөн менә яңы йыр, сөнки беҙҙең бар бит инде теге положениела на создание песни тигән бүлек инде. Шуға әгәр дә яңы йыр яҙһалар, бигерәк тә шат булабыҙ, сөнки менә ошо быйыл бит инде Өфөнөң 450 йыллығы, һәм ошо мына датага, ошо юбилейгадан файдаланып яңы йыр яҙылһа, бер нисә йылдан ретро йыр булып китһә, беҙ бөтөнләй бәхетле булырбыҙ. Безнең йырҙарҙы йырлап утырталар аяллар, һәйбит. Ошо конкурста барлыҡҡа килеп башҡарып йөрөһәләр. Ниндәй ҙур иҫтәлек булыр инде. Бына 22-23 апрелдә Өфө ҡалаһының Кустарная урамы 17-нсе йортта һайлап алыу туры планлаштырылған. Ул ниндәй форматта уҙасаҡ? Ниндәй форматта тип безнең жюри ағдаһы була, 4 кешенән торған жюри. Жюри һайлаясаҡ, һәр килгән теләүсене һәр береһен сығарабыҙ, береһен дә Ситкә типмәйбеҙ әйбет. Типмәйбеҙ. Кемдер заявка ебәргән, бөтәһен дә саҡырабыҙ. Бөтәһен саҡырабыҙ, бөтәһенә лә ишектәр асыҡ. Рәхим итегеҙ, килегеҙ, ҡатнашығыҙ. Жюри тигәндәй, кемдәр баһалаясаҡ? 4 кеше кемдәр ул? Жюрила Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Рөстәм Шаһбалов, Юнир Һағынбаев, Нәркәс Сиражетдинова һәм Дилә Мөхәммәдиярова. Шундай мәртәбәле сынлыҡта кешеләр. Бына 15 май Аҡбуҙат ипподромында гала-концерт планлаштырылған. Уның тураһында тулыраҡ ул ниндәйерәк мына форматта уҙасаҡ? Ғөмүмән алғанда ниндәй була ул концерт? Ул формат булырға тейеш. Мына әйтәйек, анда буласаҡ ҡымыҙ. Мына кемдәр килә гала-концертҡа. Ильяс, күҙеңде йом да күҙ алдына килтер әйҙә. Ильяс Тәмен тойдым хатта. Көн йылы, матур. сразу йылмай бәрде Ильяс. Ҡымыҙ була бит инде, шан 5 бармаҡ була, мына башҡорт нидәре тирмә була, һәм ашап алһаң, сәй эсеп алырға мөмкин була, рәхәтләнеп, ял итеп, бейеп, кәрәген биреп, ял итеп ҡайтасаҡтар алар. Кәрәген береп ялтып. Рухи байлык Рухи байлык. туплап ҡайталар инде. Әйе, шундай матур һабантуй форматында эшләргә ниәтләйбез. Һабантуй форматы тип әйтһәгеҙ ҙә, был бит конкурс, әйме? Конкурс булғас, кеше еңеүсеһе лә була, еңелеүсеһе лә була. Еңеүсе булғас, Төп призлы приз, була. әйе, бүләктәр тураһында ла әйтеп үтәйек, сөнки ҡатнашыусыларҙы ҡыҙыҡһындырырға кәрәк бит. Ну, бүләктәр тураһында без әле сер булып ҡалһын әйтә алмайбыҙ. Сөнки без үткәргә тейеш бит һайлап алыу турын. Шунда ҡарайбыҙ да нисегерәк, бәлки унда ниндәйҙер 5-4 кешенән торған төркөм булыр. Бәлки ниндәйҙер Бер генә еңеүсе түгел, 2 еңеүселәр булыр. Әйе, 2 еңеүсе. Шулар беҙ белә алмайбыҙ. Шул һайлап алыу турынан һуң ултырып, бергәләп теге ҡарар сығарабыҙ инде. Шулай, ҡатнашыусыларға теләктәр әйтеп үтәйек. Әле беҙҙең эфирҙы ҡарап та, ҡатнашырға кәрәген тип. Алыс китеп тормайбыҙ, минең дә ҡатнашҡым килә хатта. Ильяс, әйҙә һуң. Ильяс, бына асыллап, Ильяс, әйҙә. Шулай, телевизор ҡараусыларға теләктәр әйтәйек. Әйе, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, барығыҙға ла рәхмәт беҙҙе тыңлағанығыҙға. Ҡатнашығыҙ, мына беҙҙең конкурсыбыҙҙың аңланығыҙ, ишеттегеҙ.
Килегез, көтәбез, матур итеп катнашып, матур итеп ошо байрамды, конкурсты бергәләп үткәреп барайык. Рәхмәт. Ысынлап та, хөрмәтле тамашачылар, бына шундай мәртәбәле, гүзәл Өфем баш калам дип аталган конкурска килмәй калмагыз. Ысынлап та, безнең Өфебезне, безнең Башкортстаныбызны бергәләп күтәрәйек һәм данлайык. Студияла кунакта мәртәбәле кунактар, музыкант, баянчы Илшат Абдрахманов һәм конкурстың режиссеры Дилә Мөхәммәтияров булды. Зур рәхмәт килгәнегезгә һәм һезгә уңышлы көн теләйбез һәм конкурс бик матур үтсен.